Baik, kita mulakan suratul Fussilat mulai ayat 36. Surah Fussilat ayat 36. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa imma, dan ada kalanya, yan zaghonnaka, ia mesti ganggu akan engkau. Ia mesti ganggu akan engkau. Minasyaiton, daripada syaitan. Nazghun, satu gangguan. Fasta'iz, maka minta perlindunganlah oleh engkau. Maka minta perlindunganlah oleh engkau. Billahi, dengan Allah. Innahu, sesungguhnya dia. Huwa, dialah. As-Sami'u, maha mendengar. Al-Alim, lagi maha mengetahui. Ayat yang ke-37. Wamin, dan di antara ayatihi, tanda-tandanya. Al-Lail, ialah malam. Wan-Nahar, dan siang. Wasyamsu, dan matahari. Wal-Qamar, dan bulan. La tasjudu, jangan kamu sujud. Lisyamsi, kepada matahari. Wala, dan tidak. Lil Qamar, kepada bulan. Wasjudu, dan sujudlah olehmu. Lillahi, kepada Allah. Allazi, Tuhan yang. Khalaqahunna, telah menciptakan ia akan sekaliannya. Telah menciptakan ia akan sekaliannya. In kuntum, jika adalah kamu. Iyahu, akannya. Tak budun, kamu sembah. Ayat 38. Fa'in, maka jika. Istakbaru, telah menyombongkan diri mereka.
telah menyombongkan diri mereka, fallazina, maka orang-orang yang indah di sisi Rabbika, Tuhan engkau, yusabbihuna, mereka bertasbih, lahu, kepadanya, bilail, di waktu malam, wan nahar, dan siang. Wahum, walhal mereka, la yas'amun, tidak mereka jemu. Baik, sama semula. Surah Fussilat, mulai ayat 36. Surah yang ke-41. Semak semula. Wa imma yanzaghannaka minasyaitan, dan ada kalanya ia mesti ganggu akan engkau daripada syaitan. Nazghun, satu gangguan. Artinya, kalau Allah sudah menggunakan bahasa mesti, artinya tak boleh tidak. Anak Adam ini pasti dapat gangguan daripada syaitan. Satu gangguan daripada syaitan. Pasti. Ya. Jadi, kepada umat Muhammad, kita ada pegangan. Kita ada ajaran yang boleh membenting diri daripada gangguan itu. Iaitu fastaiz billah, maka minta perlindunganlah oleh engkau dengan Allah. Innahu was-samiul alim, sesungguhnya dia ni Allah, dialah maha mendengar lagi maha mengetahui. Jadi, kita sebagai hamba kepada Allah, kita kena ingat makhluk, kita kena makhluk yang diberatkan ada dosa pahala, ialah manusia dan jin. Kita kena kenal dulu supaya nampak gambaran dia. Jadi makhluk yang diberatkan ada dosa pahala, ada balasan, surga neraka, ialah manusia dan jin. Kita kecualikan malaikat, sebab malaikat dia tidak ada tanggungan dosa pahala. Dia golongan makhluk yang taat. Jadi kita tahu sejarah bapa kita Adam. Ketika Adam diciptakan, iblis dah diciptakan dulu. Iblis ini adalah jin, bapa jin. Maknanya, kalau kita bapaknya Adam, manusia bapaknya Adam, maka iblis bapaknya, jin bapaknya ialah iblis. Jadi iblis ini dia telah menggoda Adam sehingga Adam bersalah atau berdosa di sisi Allah Ta'ala. Maka iblis ini memang berdendam dengan Adam dan keturunannya. Sebab itu dia tidak putus-putus akan memberikan gangguan kepada anak Adam, dan dia diberi peluang hidup sampai hari kiamat. Artinya hidupnya atau umurnya cukup panjang, iblis ni.
Jadi keturunan iblis ni, jin-jin yang lain adalah mengikut ajal yang ditentukan macam manusia sampai ajal mati. Ya, hanya iblis seekor saja atau seorang saja. Ya, satu saja yang panjang umur. Dan iblis ini mempunyai tentera yang banyak. Tentera itu daripada kalangan jin yang tak nampak dan daripada kalangan manusia-manusia yang kufur kepada Tuhannya. Itu adalah tentera iblis. Jadi mereka mesti mengganggu kita. Sama ada gangguan itu daripada pihak jin ataupun kadang gangguan daripada pihak manusia. Manusia yang jadi tentera kepada iblis. Pasti ada gangguan. Sebab itu, kita sebagai hamba kepada Allah, maka perlindungan kita larikan kepada yang maha pencipta kita, iaitu Allah. Berlindunglah dengan Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu salah satu kalimah perlindungan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ataupun kalimah yang ada sami'ul alim pun ada. A'udzubillahi sami'il alim minasyaitonirrajim. A'udzubillahi samil alim minasyaitonirrajim. Ataupun lebih panjang, A'udzubillahi samil alim minasyaitonirrajim min hamzihi wa nafihi wa nafsihi. Atau lebih panjang, daripada gangguannya, hembusannya, ludahnya, jadi panjang. Tak kira panjang ataupun pendek, kalimah itu adalah kalimah isti'azah, iaitu kalimah perlindungan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, itu adalah kalimah perlindungan. Dan kalimah perlindungan yang lain seperti, contohnya a'udzubillah min zalik. A'udzubillah min zalik. Jadi kita ingat, kita tahu bahawa orang-orang musyrikin, mereka menyembah berhala. Berhala itu dibuat daripada batu atau kayu, atau bahan-bahan lain, dijadikanlah sebagai berhala. Dan berhala itu tidak mempunyai kuasa apa-apa. Bila datangnya kuasa dia, bila manusia sembah dia, puja dia, maka jin pun jadi penunggu pada berhala itu. Jadi sebab itu, kalau kita memaki berhala yang memang jadi sembahan orang musyrikin, kita memaki berhala, buruknya patung ni. Contohnya, tak betul, kita kena jentik oleh penunggu itu. Lalu kita pun jadi orang yang tak sioman, menceribih lah, ataupun tak boleh kencing, tak boleh berak, boleh berlaku. Kita telah diganggu oleh penunggu itu. Tapi kalau belum disembah, dia tak ada apa-apa. Setelah disembah patung itu, maka jin jadi penunggu dekat situ. Itu keingat. Jadi, kalau kita melalui berhala-berhala yang kita pandang, kita tak suka, jangan kita maki. Maki itu bahaya kepada kita nanti. Kita sebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim atau a'udzubillah min zalik. A'udzubillah min zalik. Macam tu. Jangan sesekali kita tunjukkan kita hebat sangat, kita maki dia dan sebagainya. Apalagi kita pukul berhala tu, pecahkan berhala tu. Tapi kalau kita ada kekuatan akidah, macam mana Nabi Ibrahim alaihissalam memecahkan berhala-berhala musyrikin, maka itu tidak berhala itu tidak memberi mudarat langsung pada kita. Tapi kalau sekadar akidah macam kulit bawang, janganlah nak tunjuk lagak. Sudah banyak berlaku. Ada orang pergi
Bali, ya, pergi Bali kat sana berhala-berhala dia tak macam yang kat sini. Berhala-berhala kat Bali tu dia menyeramkan. Ya. Jadi bila pelancong kita ni pergi sana, bila tengok ya, patung tu buruk, ya, dia maki. Ya. Bila maki sampai dia punya hotel dia dah ya, apa ni kata orang, dah cakap sendiri, kena rasuk. Kena rasuk. Ya. Ini ya, puncanya apa? Puncanya kita tidak punya ilmu. Kita melawat tempat macam itu, kita tidak punya ilmu. Ya, banyak tempat situ tempat syaitan bertendang, syaitan ya berkampung. Ya, jadi kalau kita tak berlindung diri kita kepada Allah yang menciptakan kita, ya, kita akan terdedah dengan musuh-musuh itu. Ya. Itu dikatakan, Allah kata mesti kamu diganggu oleh syaitan. Ya. Oleh itu berlindunglah dengan Allah. Sebab Allah itu bersifat maha mendengar lagi maha mengetahui. Ya. Jangan lupa ya kalimah yang saya sebutkan tadi. Kalimah perlindungan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim ataupun a'udzubillah min zalik. Ya. Jangan sekali-kali kita memaki-maki tempat-tempat ya yang kita kecelakaan kat situ. Ya, bahaya, jangan. Tapi kita baca a'udzubillah, ya, kita selamat. Tapi kalau kita maki, ya, biasa ya kita orang-orang kita ni bila terlajak di tempat tu ke apa ke, dia kata wabi itulah keluar dimaki. Ya. Perkataan mencarut semua keluar. Ingat, kalau kat situ ada penunggu, dia tak selamat. Ya. Penunggu tu akan jadi besar dan kuat. Kalau kita maki, ya, kita maki ni kita bagi power dia. Tapi kalau kita berlindung dengan Allah, dia jadi kecil. Dia takut, ya, jadi kecil. Itu kena ingat. Ya. Jadi ingatkan kalimah ini yang memberitahu, Allah memberitahu kepada kita, ya, tak boleh tidak, pasti. Macam tu, pasti ada gangguan. Ya, kita tak lari daripada gangguan syaitan. Oleh itu, bila ada gangguan syaitan, maka berlindunglah dengan Allah. Ya. Daripada berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Saya boleh bagi contoh begini. Ya, kita perumpamakan ya anjing-anjing yang yang garang. Ya. Anjing-anjing yang garang, bila ada orang mendekati, dia akan gonggong. Ya. Contohnya kita pergi rumah seseorang tu bela anjing. Bila kita datang, dia akan datang untuk menggonggong kita. Ya. Jadi mana kita nak lari? Ya. Kita digonggong oleh anjing tu, mana kita nak lari? Ya. Lari sana dia kejar, lari sini kejar, panjat pokok pun dia tunggu bawah pokok. Ni anjing ni ya, cukup berani. Ya. Kita yang jadi takut. Jadi anjing ni diibaratkan sebagai syaitan. Contoh ya, ni contoh sebagai syaitan. Jadi kemana kita nak lari daripada kejaran anjing itu, gonggongan anjing itu? Ya, yang selamat ialah kita lari kepada Tuhan punya anjing. Bila kita lari kepada Tuhan punya anjing akan memberi satu isyarat jari saja. Anjing itu pun yang beredar daripada kita. Ya. Jadi begitulah contoh. Ya, syaitan diibaratkan sebagai anjing-anjing. Jadi bila kita berlindung dengan Allah Ta'ala yang menciptakan syaitan itu, maka ya, syaitan itu tidak ada tempat untuk mengganggu kita. Itu perumpamaan yang mudah. Ya. Kemudian wamin ayatihi, dan di antara tanda-tandanya, tanda-tanda ni tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala, al-lail, ialah malam, wan nahar, dan siang, wasyamsu wal qamar, dan matahari dan bulan. Ini dah cukup tanda bukti keagungan Allah Ta'ala. Allah tak payah nak tunjukkan.
ya, dirinya, tak payah dia nak tunjukkan atau tak payah nak tunjukkan zatnya. Cukup kamu pandang adanya malam dan siang. Siapa yang mengatur? Malam dan siang diatur begitu, ya, halus perbuatannya. Ya. Datangnya, ya, malam tidak terus gelap. Datangnya siang tidak terus terang benderang. Ya. Melainkan semuanya dengan perjalanan yang begitu halus. Macam kita dalam gelap-gelap rumah. Kat rumah kita gelap. Kita pasang petik lampu. Ya, petik terus terang. Ya. Bila kita tutup, terus gelap. Ada tak siang malam macam tu? Tak ada. Ya. Siang malam berjalan dengan begitu seni. Ya, perlahan je. Artinya contohlah, nak malam. Ya, ada tanda-tanda dah nak maghrib, nak malam. Pada masa itu, ya, kita dah boleh buat persediaan. Nak malam ni kena siapkan lampu itu ini, ya. Jadi kita dah buat persiapan. Sebab nak malam. Jadi dia tak terus gelap. Kalau terus gelap memang panik lah, macam kita ibarat tutup lampu terus gelap. Kalang kabut kita. Begitu juga dengan siangnya pun macam tu. Lagi matahari dan bulan. Ya, teratur. Siang ada matahari menerangi kita. Tak perlu kita nak banyak nak bawa lampu ke sana kemari. Terang benderang. Ya, malamnya pula dihiasi dengan adanya bulan sabit sehinggalah bulan purnama. Ya, alangkah cantiknya. Bukan itu saja, dihiasi lagi dengan bintang-bintang yang gemerlapan. Siapa yang mengatur hal ini? Bukankah ini tanda-tanda bukti kekuasaan Allah Ta'ala? La tasjudu lisyamsi wala lil qamar. Jangan kamu sujud kepada matahari dan, ya, tidak kepada bulan. Maksudnya dua-dua pun maknanya jangan. Artinya jangan kamu sujud kepada matahari dan juga jangan kamu sujud kepada bulan. Itu maksudnya. Jadi Allah jadikan matahari adalah makhluk. Bulan juga makhluk. Janganlah itu yang disembah, yang kita sujud. Sebab itu ada negara dia sembah matahari. Ya. Dan, ya, sembah bulan tu, ya, kemungkinan, ya, ada sembah bulan. Macam contohnya di Balqis ya dulu. Ya. Balqis ni dia punya rakyat dia semua menyembah matahari. Ya. Jadi, ya, negeri Sabak ni, ya, dia punya umat dia tu menyembah matahari. Mungkin, ya, sampai sekarang golongan ini adalah golongan daripada keturunan Sabak yang menyembah matahari. Ya. Mungkin bulan juga ada yang menyembah. Ya, hanya kita tak sampai kepada umat-umat yang menyembah itu. Sebab itu matahari dan bulan adalah tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala, bukan Tuhan. Jangan kamu sembah dia. La tasjudu, jangan kamu sujud, ya, kepada matahari dan bulan. Maknanya sujud itu adalah ibadat. Jangan kamu ibadati matahari dan bulan. Wasjudu lillah, dan sujudlah olehmu kepada Allah. Allazi khalaqahunna, yang telah menciptakan ia akan sekaliannya. Kalau nak sujud, sujudlah kepada Allah. Allah yang, ya, telah menciptakan semua itu. In kuntum iyyahu ta'budun, jika adalah kamu akannya kamu sembah. Jika kamu benar-benar sembah dia, ya, maka, ya, ibadatilah Allah. Jangan sujud kepada matahari dan bulan. Fa'inistahbaru, ayat yang ke-38. Fa'inistahbaru, maka jika telah menyombongkan diri mereka, ya, mereka sombong diri dan mereka tidak sujud kepada Allah dan mereka tidak mengesahkan Allah, ya, maka falladzina inda rabbika, maka orang-orang yang di sisi Tuhan engkau, yusabbihuna lahu, mereka bertasbih kepadanya, billail, di waktu malam, wan nahar, dan siang. Wahum, ya, walhal mereka la yas'amun, ya, tidak mereka jemu.
Siapa orang-orang ini? Orang-orang ini ialah malaikat. Ya, jika kamu manusia, ya kamu sombong untuk sujud kepada Allah dan kamu sombong dari mengesahkan Allah, ingat, ya ada makhluk-makhluk yang namanya malaikat. Ya, mereka sentiasa bertasbih kepada Allah. Bertasbih ini maknanya ya mereka ya mensucikan Allah Taala. Mensucikan itu maknanya dia tidak sekutukan Allah. Dia tetap mengesahkan Allah. Itulah tasbih. Tasbih itu adalah kesucian. Jadi mensucikan Allah daripada ya, sekutu-sekutu. Mereka bertasbih malam dan siang. Kalau diistilahkan sebagai tasbih itu mereka solat siang dan malam. Wahum la yas'amun, dan walhal mereka tidak jemu. Mereka mengibadati Allah, ya tidak ada jemu-jemunya. Ingat manusia kalau yang sombong, menyombongkan diri daripada mengibadati Allah. Ya ada makhluk yang namanya malaikat ini. Ya mereka ya tak jemu-jemu mengibadati Allah. Ya. Jadi kita yang menjadi kepada umat Muhammad ini, ya kita jangan jemu untuk mengibadati Allah Ta'ala. Apa tidaknya, ya, kadang masa kita ya, senang, kadang masa kita susah, kadang masa kita sehat, kadang sakit. Ya. Maka, ya, pada mengibadati Allah, pada mengesahkan Allah, maknanya jangan kita putus asa. Teruskan. Ya, dalam keadaan kita senang macam tu, susah macam tu. Ya, dalam keadaan sehat macam tu, sakit macam tu. Artinya, sentiasa kita mengibadati Allah dan mengesahkan Allah. Jangan pula waktu sehat saja kita ibadat, waktu sakit cuti. Ya. Waktu senang saja kita ibadati Allah, waktu ya, kita susah, ya, kita lupakan Allah. Ya, tapi terbalikkan sekarang ini. Ya, bila senang dia lupakan Allah, bila susah baru ingat Allah. Terbalik. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat seterusnya, ayat 39. Wa min ayati, dan di antara tanda-tandanya. Nanti ya saya nak terangkan yang ayat yang kita baca tadi, ayat 38 ni ada tanda masjid. Ya. Tanda masjid tu itu nak menunjukkan ayat sajadah. Maknanya sampai ayat itu kalau kita tadarus seorang-seorang, sujudlah. Ya, namanya sujud tilawah. Ya. Seandainya kita hafal surah ni, ya, kemudian sampai ayat tu, ya, kita pun sujud dalam solat. Itu namanya sujud sajadah. Ya. Okey, kita teruskan ayat seterusnya, iaitu ayat 38. Ayat 39. Ya. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya. Annaka, bahawasanya engkau. Tara, engkau lihat. Al-ardo, akan bumi. Khasyiatan, diam. Diam. Bracket, tandus. Tandus. Ya. Faizah, maka apabila anzalna, telah kami turunkan. Alaiha, atasnya. Al-ma'a, akan air. Ihtazat, telah bergerak-gerak ia.
Warabat, dan telah kembang ia. Bracket tumbuh. Innal ladzi, sesungguhnya, nanti. Bahawasanya, sebab ada lam depan tu. Innal ladzi, bahawasanya, allazi, Tuhan yang, ahyaha, telah menghidupkan ia akannya, la muhyi, sungguh yang menghidupkan, al-mauta, akan orang yang mati. Innahu, sesungguhnya dia, ala, atas, kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu, qadir, amat berkuasa. Baik, saya masuk mula ayat 39 ini. Wa min ayati, dan di antara tanda-tandanya, tanda-tanda ni tanda-tanda kekuasaan Allah. Annaka taral arda khashi'atan, bahwasanya engkau lihat akan bumi khashi'atan. Khashi'atan ni daripada perkataan khusyuk, tunduk, patuh, ya. Asal daripada perkataan khusyuk, dengan makna ya diam, atau dengan makna ya tandus. Ya. Engkau diam, D-I-A-M. Lawan cakap. Ya. Jadi diam. Oh, tiang juga. Okey, dah. Dah betul kan? Diam, duduk diam. Diam. Jadi salah satu di antara tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala, kita melihat bumi itu diam je, mak. Ya, tak ada apa-apa. Mana kering kontang, tandus, ya. Macam diam je. Bumi itu tak ada apa-apa. Ya. Faiza anzalna alaihal ma'a, maka apabila telah kami turunkan atasnya akan air, ihtazzat warobat, telah bergerak-gerak ia dan telah kembang ia. Mana bila turun hujan, bumi tadi yang nampak diam ya, tiba-tiba bumi itu dia bergerak. Bergerak di mana merekah keluar segala tumbuh-tumbuhan. Jadi tumbuh-tumbuhan itu keluar, dia memecahkan tanah. Tanah yang tadinya diam, ya. Kemudian ya, tanah itu bergerak-gerak sebab ya ada benih nak tumbuh. Kalau kita ni pasal kita nampak keadaan kita menghijau sana sini, ya kita tak terasa kehebatannya. Ya. Kalau di padang pasir, bila tak turun hujan, ya pasir macam itulah, diam, tandus macam tu. Tapi bila turun hujan, ya bumi itu ya bergerak. Mana bergerak ni, tumbuh-tumbuhan keluar. Keluar menghijau. Bumi itu tadi menghijau. Tapi menghijau tu sekejap lah. Maknanya selama adanya air tadi, dia pun subur lah.
rumput-rumput tu. Ya. Kemudian ya sampai masanya dia pun ya habis semula. Ya. Habis tu nampak macam kosong ya. Macam itulah. Tempat kita ni sebab kita dah dibiasakan tak nampak menghijau. Tidak ada heran sangatlah. Cuba perhatikan macam mana ya orang-orang yang duduk di padang pasir. Ya, contohnya di Mekah, di Jeddah ya. Mereka akan lihat ya sekeliling mereka tu, sekeliling tanah padang pasir tu. Kenapa bila turun hujan ya tumbuh rumput, daripada mana datang rumput tu? Menghijau ya, cantik menghijau ya. Orang kita sesekali datang, oh ni nak kiamat ni kata dia. Ya. Dia kata nak kiamat. Ya, padahal orang dah biasa kat sana memang macam itulah. Di musim hujan dia akan menghijau bumi dia. Lepas tu dia kering balik ya. Jadi contoh ini juga jadi pengajaran menerangkan innallazi ahyaha la muhyil mauta. Bahawasanya Tuhan yang telah menghidupkan ia akannya. Maknanya bumi yang mati tadi, yang kering kontang, yang tandus, ya dia boleh hidup. Ya, segar setelah turunnya hujan. Begitulah Tuhan yang boleh menghidupkannya, sungguh la muhyil mauta, sungguh yang menghidupkan orang yang mati. Macam orang sekarang ni mati semua diam kat kubur. Semua mati diam. Tapi bila hari kebangkitan nanti, ya, dia pun tumbuh macam ibarat pohon-pohon tumbuh daripada bumi. Macam tu. Semua keluar. Ya, keluar untuk apa? Untuk menghadap Allah. Innahu ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya dia atas tiap-tiap suatu amat berkuasa. Ya. Jadi Allah berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Macam itulah perumpamaan hari kebangkitan kalau nak tahu. Ya. Perhatikan bumi yang tandus. Bila dituruni hujan, ya, keluar segala tanam-tanaman. Hari kiamat macam itulah. Semua yang mati akan keluar hidup. Ya, dan datang kepada Allah. Itulah mahsyar. Mahsyar ni satu tempat yang paling lapang. Mahkamah Allah Ta'ala. Di situlah diadili ya, segala amal manusia. Baik, ya, kita teruskan ayat 40. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang yulhiduna, mereka mengingkari. Mereka mengingkari. Bracket menentang. Fi ayatina, pada ayat-ayat kami. La yahfauna, tidak mereka bersembunyi. Tidak mereka bersembunyi alaina, atas kami. Afaman, atas kami. Kami. Afaman, maka apakah orang yang, maka apakah orang yang yulqa, ia dicampakkan, finar, dalam neraka, khairun, lebih baik, man, atau orang yang
Ya'ti, ia datang. Aminan, dengan aman. Yaumal qiyamah, pada hari kiamat. I'malu, beramallah olehmu. Ma, akan apa yang. Syi'tum, telah kamu kendaki. Innahu, sesungguhnya dia. Bima, dengan apa yang. Tak maluna, kamu kerjakan. Basir, amat melihat. Baik, sama semula. Innal ladzina yulhidu fi ayatina. Sesungguhnya orang-orang yang mereka mengingkari atau mereka menentang pada ayat-ayat kami. La yahfauna alaina. Tidak mereka bersembunyi atas kami. Ia ingat orang-orang yang mengingkari, mengkufuri, mendustakan ayat-ayat Allah ini. Mereka ni boleh lari daripada Allah, boleh bersembunyi daripada Allah. Jawabnya tak dapat. Mereka tidak boleh bersembunyi dari Allah. Afaman yulqa finnar. Maka apakah orang yang ia dicampakkan dalam neraka? Khair, lebih baik. Amman ya'ti aminan yaumal qiyamah. Atau orang yang ia datang dengan aman pada hari kiamat. Cuba fikirkan. Adakah orang yang dicampakkan dalam neraka itu lebih baik atau orang yang datang dengan aman, selesa pada hari kiamat? Sudah tentu orang yang datang dalam keadaan aman, tak ada gundah gulana, tak ada gelisah, tak ada gementar, sudah tentu itu lebih baik daripada orang yang datang besok pada hari kiamat dan Allah campakkan mereka dalam neraka. Jadi itu perbandingan. Bandingkanlah di antara dua ini mana yang baik. I'malu ma syi'tum. Beramallah olehmu akan apa yang telah kamu kendaki. Kat dunia ni buatlah amal, buatlah kerja. Kerja kufur, buatlah kerja kufur. Kerja iman, buatlah kerja cara iman. Nanti kamu akan tahu balasannya. Mana yang beriman, itulah yang akan mendapat keamanan. Mana yang kufur, buat kerja kufur, itulah yang akan dicampakkan dalam neraka. Innahu, sesungguhnya dia, iaitu Allah, bima ta'maluna basir. Dengan apa yang kamu kerjakan amat melihat. Mana Allah melihat apa yang kamu kerjakan. Jadi artinya, di dunia ini, sebenarnya kita tidak boleh lari daripada penglihatan Allah. Setiap makhluk, Allah mengetahui. Walaupun semut yang ada dalam batu sekalipun, semua dapat dilihat oleh Allah Ta'ala. Jadi jangan kata bahawa kita boleh berlindung daripada manusia, tapi bolehkah kita berlindung daripada Allah? Dengan adanya teknologi moden, orang ciptakan CCTV. Jadi segala gerakan di kawasan yang ada CCTV, mana kita tidak boleh tak boleh akan bersembunyi daripada
CCTV itu. Ya. Maknanya gerakan kita sentiasa dipantau. Ada pemantauan. Apa-apa terjadi, maka akan ditengok balik, diulang balik pada CCTV itu. Ini ciptaan yang Allah berikan ilmu kepada manusia. Bayangkanlah ilmu Allah macam mana. Kalau manusia boleh menciptakan CCTV tadi, bayangkan pula macam mana ilmu Allah Ta'ala yang sentiasa melihat, mengetahui perilaku hamba-hambanya. Jadi negara-negara lain, baik di bandar, baik di jalan, mereka memang gunakan sepenuhnya CCTV ini. Apa yang berlaku di jalan, apa yang berlaku bukan hanya di jalan, tapi di bandar-bandar, apa yang berlaku, mereka boleh tahu. Pemantauan tu daripada CCTV. Jadi mereka gunakan betul. Tempat kita belum sepenuhnya, hanya sebahagian-sebahagian, tapi tak sepenuhnya. Sebab itu kadang kalau contoh pergi ke negeri China ke, cuba perhatikan CCTV ni merata. Begitu juga di Jepun, CCTV itu merata. Jadi mereka gunakan sepenuhnya teknologi ini untuk memudahkan kalau berlakunya kes-kes jenayah. Jadi kita punya kuliah kita sampai situ dulu, sampai ayat yang ke-40. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah mendekati kehadiran kita pada malam ini dan memberikan kefahaman dalam makna arti dalam ayat-ayat Al-Quran ini. Jadi itu saja, dan kita ucapkan doa akhir. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin.